Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwet n temsalt i d-ittuɣalen iseggasen akkin, acḥal tura. Llan wid yettkritikin, llan wid yebɣan akka, llan wid yebɣan akka. Kul yiwen amek yettwali tilufa, meɛna yeffeɣ-d quand même yiwet n nneḍra ur twulem ara. D acu-tt temsalt-akini? Ṣṣbeḥ-akini mlaleɣ-d yiwen ukumerṣu, yenna-d walaɣ-k txedmeḍ di TikTok-inek yiwet n tiɣri bac ad bnun lǧameɛ. Nniɣ-as d ṣṣeḥ, nniɣ-as mačči ḥaca tinna, aṭas, kul mi ara d-afeɣ di leḥyuḍ dagi i Tizi Wezzu, xeddmeɣ di TikTok-inu, yiwen yebɣa ad yexdem kra, neɣ mačči ḥaca lǧameɛ, neɣ xeddmeɣ-tent-id di TikTok, Tok Kabyle, neɣ Muḥend Saɛid. Donc, tzemrem ad terzum ar din, ad tafem aṭas n leḥwayeǧ i d-nettawi. Yenna-d bezzaf, a bezzaf, amer d lebɣi, ad bnun la priorité d centre de santé, salle de soins, d tikni d lmezwir. Nniɣ-as, takini d lmezwir ɣur-k keččini, twalaḍ akkagi, mi llan wiyiḍ walan lmezwir ɣur-sen d lǧameɛ ad t-bnun. D lḥeqq-nsen, kečč d lḥeqq-ik. D acu kan, tebɣiḍ ad tebnuḍ un centre de santé neɣ une salle de soins, awet ar lǧib-ik, azzel ar leḥbab-ik, azzel ar imeddukal-ik, azzel ar wid yesɛan ttawil, in-asen, ɛiwnet-aɣ ad nebnu un centre de santé, txedmeḍ, tqedceḍ ɣef wayakini, wa k-iɛin Rebbi. C'est comme ça. Ur yeǧǧi ara ssefhameɣ ɛla kulli ḥal, yenna-d kunwi ala, ala, ur ilaq ara la priorité d ayen yebɣa netta, mačči d ayen i bɣan wiyiḍ. Wiyiḍ bɣan lǧameɛ, d lḥeqq-nsen ad bnun lǧameɛ. Zik-nni, tudrin i yettkellifen akkit s temsal-akini, amek i ttkeffilent s tejmaɛt, iɛeggalen akkit n taddart, donc ḥeddren di lejmaɛ, ttwalin d acu ilaqen i taddart, ttdukulen. Yella lǧameɛ, ilaq ad t-bnun, neɣ ad t-ṣelḥen, neɣ ad t-swesɛen, neɣ, lmuhim, ad s-ddaklen. Llant tzuliɣin, ilaq ad tent-xedmen, ad qablen, ad jemɛen idrimen wway gar-asen. C'est comme une association, hein, tudrin zik, c'est comme une association, d acu ur tesɛi ara un cadre officiel, les associations n tura. Bɣan ad seggmen abrid, neɣ ad ssiwḍen ḥedd imekwan, ad xedmen une piste, neɣ ayen ad s-ddaklen. Bɣan ad d-awin aman, ḥedd taɛwinin quelque part, ad s-ddaklen, ad tent-id-awin. Mais jamais yekker-d yiwen ad as-yini ala, neɛya leǧwameɛ, ur nuḥwaǧ ara akken d-kkren kra tineggura-yakini. Yeɛǧeb, yesseɣ yiwen d anaẓur zeɛma, ad d-yekkat i leǧwameɛ, kinin ayen i tettɛawanem leǧwameɛ. C'est une honte, s trumit, d lḥecma. Amek ssawḍen waki tura isem iman-is d anaẓur? Anaẓur, normalement, yekkat ɣef lḥeqq, ɣef les libertés, ɣef kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Donc, llan wid i ten-ittabaɛen, inaẓuren gar tuccar am wikini, ttabaɛen-ten. Llan wid i ten-ittabaɛen, u ssawaḍen akkagi ad ak-inin ala. Tura nekkini, je n'ai rien contre ad bnun un projet de centre culturel, neɣ un centre de santé, neɣ une salle de soins. Ulac ma d-yini contre. D acu kan, wid ara d-iqeddmen asenfar-agi, ilaq ad azzlen ad d-jemɛen idrimen i waya. U diɣenni, asmi ara ifak, ilaq ad xedmen le maximum bac akkenni ad jemɛen idrimen i s ara ileḥḥu. Xaṭer centre de santé, ma yuḥwaǧ ṭṭebba, yuḥwaǧ les infirmiers, wa ara ten-ixellṣen. Ddewla txeddem en fonction des statistiques, des normes, anda tuḥwaǧ, anda ur tuḥwaǧ ara. Anda tezmer diɣen ad dégager les moyens humains et matériels et financiers. Donc, c'est pas facile, tandis que lǧameɛ, une fois yettwabna, ad ruḥen ad la direction des affaires religieuses, affectiwet-aɣ-id yiwen limam akka di tsaddan, akked wayeḍ qeyyem ad iqeddec, wayeḍ limam ad ittẓalla. C'est facile. Donc, deux fonctionnaires zemren ad sselḥun lǧameɛ akken yebɣu yelḥan, tiswiɛin yiwen kan yettnumin dans une mosquée. Donc, tandis qu'un centre de santé, c'est beaucoup. Sliɣ melmi kan di yiwet tama di lǧiha-agi n Bgayet, bac ad ssalin yiwen usenfar d'un centre de santé, acḥal ayagi mazal ur ifuk ara, pourtant wid ibedden ɣur-s sɛan tadrimt, sɛan ttawilat, parce que mi ara d-yaweḍ lweqt, une fois fuken, ilaq, ilaq soit ad as-tefkeḍ i ddewla, bac ad d-tnommiḍ le personnel, soit ad tawiḍ kečč le personnel en tant que privé, diɣen ma k-id-fken l'agrément, amek ara k-id-fken l'agrément, il y a des règles à respecter. C'est pour ça, leḥwayeǧ, elles sont compliquées. Donc, wakini i d-yennan akkagi, ṣṣbeḥ-akini, c'est l'occasion, nniɣ-as ad d-awiɣ awal fell-as, kunwi, kunemti, imi ara d-twalim akkagi le sujet yewwi-d fell-as, siyewt ad aɣ-d-tinim d acu d ṛṛay-nwen di les commentaires. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, stagfirullah. Tanemmirt, ar tufat.